Halo, selamat datang lagi di channel Snail Bicycle Shop. Kali ini kita punya project buat ngerubah sepeda vintage menjadi sepeda modern. Project ini terinspirasi dari desas-desus yang lagi booming sekarang dalam hal memilih sepeda. Jika harus memilih antara sepeda dengan frame jelek tapi isiannya bagus, atau dengan isiannya biasa-biasa aja tapi framenya bagus, maka pilih yang framenya jelek tapi isiannya bagus. Apakah benar faktanya begitu? Mari kita buktikan. Ya, perlu diklarifikasi kalau ini bukan frame Bianchi ya. Jadi ini nggak tahu, dapat dari punya teman, bukan asli Bianchi, nggak tahu mereknya apa, steel, dan sebenarnya buat track bike, dan sekarang di custom jadi komuter ala Jepang-Jepang gitu. Supaya tidak berlama-lama lagi, langsung aja kita bongkar semua spare partnya, sisakan framenya saja. Sepeda ini awalnya menggunakan spesifikasi speed 1x7, di belakangnya pakai sprocket ukuran 13x28T, dan cranknya pakai 40T single.
cukup baik. Mungkin sedikit termakan usia, kayak misalnya bagian bottom bracketnya ini udah kotor, udah berkarat semua. Kayaknya dari pemilik sebelumnya itu emang nggak dibersihin, ngecatnya juga BB-nya nggak dilepas dulu. Oke, sekarang sudah tinggal frame-nya aja. Saatnya kita pasang spare part modern baik. Ada beberapa tantangan buat merubah frame track menjadi road bike kayak sekarang ini. Ya semuanya udah pasti ngalamin sih. Yang pertama kayak bagian headsetnya ini, karena forknya masih ukuran standar, jadi kalau dipasangin spacer ya longgar kayak begitu. Terus lagi tidak ada jalur kabelnya. Nah, semua frame rack itu nggak ada jalur kabel, jadi ya kita buat custom. Termasuk untuk double chainringnya, berdudukan FB itu nggak ada, terus stoppernya juga nggak ada. Jadi kita harus bisa ngakalin ya gimana caranya supaya bisa pakai dual chainring. Untuk stopper FD-nya saya akali dengan berdudukan di bawah bottom bracket, saya bor. Terus saya pakai stoppernya itu pakai punya bawaan sepeda apa itu? Bawaan sepeda Specialized Paint. Soalnya dia bisa single, terus ada stoppernya. Untuk detailnya mungkin ada di video part selanjutnya. Terus untuk kendala selanjutnya itu ada di bagian as rodanya. Jadi perlu ada tambahan kayak penahan asnya. Bodi belakang sebutannya apa itu? Penahan as roda belakang biasanya. Terus yang di depannya juga kayak ada yang nyebutnya kuku macan. Dan part-part tambahan itu wajib dipasang supaya sumbu rodanya nggak berubah ketika sepeda digunakan, jadi tidak membahayakan penggunanya. Terus ada tambahan hanger RD, ini bisa pakai model jadul yang berfederal juga bisa, ini juga bisa
sekaligus sebagai penahan roda belakang yang sebelah kanan. Kalau yang sebelah kiri beda lagi modelnya. Kendala selanjutnya itu ada di routing kabelnya. Sebelumnya saya sudah coba pakai routing tempel pakai 3M, ternyata nggak begitu kuat, jadi akhirnya diganti kabel tis. Berikut spesifikasinya. Ini sudah fungsinya normal semua, tinggal digunakan. Ini hasil akhirnya. Nah, gimana menurut teman-teman kalian? Silahkan tulis di kolom komentar.